Très heureux de vous retrouver à ce journal. Mesdames et messieurs, voici les titres. Une vingtaine de jeunes d'Usio se forment sur l'art plastique. L'église évangélique Source de vie œuvre pour un mieux-être des couples. Le village de Ravé a célébré sa fête des retrouvailles samedi. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, merci de nous faire confiance. Voici le développement des titres du journal. Le centre de formation en arts plastiques, CEFAPLA, forme une vingtaine de jeunes d'Usio en fabrication de sacs. La formation a démarré ce lundi 28 août 2017 au centre Gafamot de Théviers et va durer 2 semaines. Selon le promoteur, l'objectif est de lutter contre le chômage. Ronkou Bouevi, artiste plasticien, responsable du centre de formation CEFAPLA. C'est la politique du gouvernement qui veut lutter contre la pauvreté et sortir des jeunes dans leur oisiveté. C'est pour former des jeunes gens à devenir le maître d'eux-mêmes pour leur avenir. Je vais souhaiter seulement que les apprenants sachent vite et m'encouragent aussi à faire ça dans d'autres villes aussi. Ronkou Bouevi, artiste plasticien responsable du centre de formation en arts plastiques CEFAPLA. Ces dernières années, le Togo s'est engagé dans la promotion de son art. Plusieurs mécanismes dont le Fonds d'aide à la culture sont mis en place pour financer les projets culturels. Diaben Douti Bantin, directeur régional des arts et de la culture maritime. Mesdames et messieurs, de toute évidence, la culture reste le meilleur moyen de relever des défis socio-économiques. C'est pourquoi le chef de l'État et son gouvernement sont résolument engagés dans la voie de redynamisation du secteur de la culture à travers des actes concrets. Le plus récent, daté du mois de février 2013, est l'opérationnalisation du Fonds d'aide à la culture, un outil d'accompagnement de l'action culturelle. Diaben Douti Bentin, directeur régional des arts et de la culture maritime, ce lundi à Théviers. Ce premier jour de la formation a été présidé par le préfet du Zio, Etienne Kodjo Kadevi. Cette initiative est à saluer car elle vient en appui aux innombrables efforts que fournit le gouvernement sous la houlette du chef de l'État pour donner des opportunités d'emploi, donc des sources de revenus à la jeunesse togolaise, l'avenir de notre cher pays, le Togo. Nous venons d'écouter Etienne Kodjo Kadevi, le préfet du Zio. La voix du Zio. Une vingtaine de couples ont été formés sur les responsabilités conjugales du 23 au 26 août 2017 à Théviers. La formation a été organisée par l'église évangélique Source de Vie. Objectif, aider, instruire et exhorter les couples afin de pouvoir comprendre leur rôle dans leur vie conjugale pour que la paix règne dans les foyers et dans notre pays, le Togo. Pasteur Pascal Sedanou de l'église évangélique Source de Vie s'est exprimé à la fin de la formation. Il a dit que cette formation est régulièrement organisée dans son église. Nous avons enseigné sur les pensées de Dieu sur le mariage. Pourquoi Dieu a institué le mariage? Quel est l'objectif principal de Dieu en instituant le mariage? La Bible nous a enseigné que celui qui trouve un mari ou bien une femme trouve le bonheur. Qu'est-ce que la Bible appelle le bonheur? Le bonheur conjugal, c'est quoi? Nous voudrions passer par cette occasion pour inviter les foyers en difficulté et les foyers qui sont aussi stables de venir s'instruire, parce que c'est par ces instructions que nous pouvons mieux mener nos vies conjugales à l'image de Dieu pour que la gloire soit donnée à notre grand Dieu qui a instauré le mariage. C'est Nanou Pascal, pasteur de l'église évangélique Source de Vie de Théviers. À Goudialou, comme là Augustin nous livre ses impressions à la fin de la formation. J'ai appris tant de choses. Auparavant, j'ai cru que je dirige bien mon foyer. Or, je suis en hors-jeu. Mais depuis mercredi jusqu'à ce jour-là, c'est maintenant que j'ai cru que je suis sur la bonne voie. Lors de la formation, on nous a donné comme formation ce qui est notre responsabilité envers nos femmes et la responsabilité qui nous concerne à faire dans le foyer. Plus précisément, à l'endroit de la population de Théviers, je les invite à prendre part Cette formation concernant les couples ou bien les foyers qui sont en décadence, de faire tout et tout pour prendre part à cette formation-là pour l'année prochaine, car ça change beaucoup de choses. Bodjalou Comlan Augustin, un père de famille à Tsévié. Rappelons que cette formation qui a débuté le mercredi 23 août a pris fin le samedi 26 août 2017 avec la participation de plus d'une vingtaine de couples. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. La population de Ravé, village du canton de Léligodo, situé à près de 5 km environ de Batopé, a célébré sa fête traditionnelle le samedi 26 août 2017. Titouzan a pour but de rassembler chaque année les fils et filles de Ravé pour réfléchir sur le développement du village. Séverin Vouloga, président du comité d'organisation de Titouzan. Titouzan a été créé suite à des constats faits dans le village. Donc on a voulu être ensemble, main dans la main, résoudre les problèmes qui minent notre village et ça ne peut que provenir de nous-mêmes. Donc c'est pour cette raison principale que nous avons commencé à réfléchir. Nous l'avons d'abord appelé une journée de réflexion. On a commencé par réfléchir sur le village. Après la réflexion, on doit manger. Et c'est ce qui a donné la fête au village. Donc c'est une journée de recul, de penser aux problèmes qui minent le village et de trouver une solution. Et ce n'est qu'après maintes chemins qu'on a essayé de trouver Titouzan, comme vous l'entendez. Titoutou, c'est pour la réconciliation de tout, tout et tout du village. Séverin Vouloga, président du comité d'organisation de Titouzan de Ravé. Le préfet du Zion, Itié Kodjo a remercié la population pour cette initiative. Il a invité les fils et filles de la localité à travailler ensemble pour le développement de Ravé. Nous l'écoutons. Notre impression est très bonne parce que c'est tout à fait normal qu'après un parcours d'une année, que des natifs de la même localité, du même village, du même canton, se retrouvent non seulement pour renouer leur lien de fraternité, de parenté, mais aussi pour réfléchir sur l'avenir de leur localité. Alors, j'ai vu ici à Ravé toute cette mobilisation-là des natifs de ce canton de Léli-Godo. Ils sont venus en grand nombre et la diversité culturelle, comme nous le disons toujours, nous ne cesserons jamais de le dire, est une richesse pour notre terroir. Etche Kodjo Karevi, le préfet du Zio, samedi à Ravé. Pour donner un éclat à la fête de Titouzan, un tournoi a été organisé entre les quartiers du village de Ravé. La finale a opposé l'équipe du quartier APME à celle de Sabalo. L'équipe d'APME a remporté la coupe. Atiakbou Komla est le capitaine de cette équipe. Il nous livre ici ses impressions. Nous avons mérité depuis le début du tournoi. Et j'ai motivé mes joueurs pour qu'on puisse gagner ça. Parce que l'année passée, on était éliminé en demi-finale. C'est Sabalou qui nous a éliminés. Cette fois-ci, on s'est bien préparé pour les confronter et on les a gagnés. Surtout, on a joué sur les milieux parce qu'on a bien vu que leurs milieux ne sont pas du tout équilibrés. Donc, on a joué sur nos milieux. Nos attaquants aussi ont concrétisé les buts. Mon souhait, l'année prochaine, je vais prendre encore la coupe. Je souhaite à toutes les équipes de faire l'entraînement pour qu'on puisse se retrouver l'année prochaine ici. Adjagbo Komlan, capitaine de l'équipe d'APM de Ravé. D'une fête traditionnelle à une autre, les fils et filles du village d'Assomé dans le Zion ont également célébré la 18e édition de la fête traditionnelle des Dekpokmozan le 26 août 2017. Pourquoi ce nom à cette fête? Ayasu Kossi Eric est président du comité d'organisation de la fête des Dekpokmozan d'Assomé. La fête des Dekpokmozan, en fait, nos grands-parents sont d'accord avec les missionnaires qui sont là pour évangéliser le village. Cela fait qu'il y a une malédiction sur le village. Mais au jour d'aujourd'hui, il y a beaucoup d'églises dans le village et c'est d'où le nom de Dekpokpozan. La particularité qui a marqué cette 18e édition, c'est Miss de Dekpokpozan, parce que c'est la première fois qu'on a instaurer ça dans la fête et nous sommes très contents de cette instauration. Nous sommes dans la préfecture du Zion et notre préfecture, le chef-lieu, c'est Tsévié et c'est à Izan qu'on fait là-bas. Et cette année, malheureusement, Miss Aïzan n'a pas tenu et Miss Davier Doumevi n'a pas été faite. Donc aujourd'hui, nous allons relancer ce défi. C'est pourquoi on a instauré ça dans notre fête traditionnelle. Kokou et Bénézer Adoufoli est l'initiateur de cette fête. Il nous en fait l'historique. Lorsque je suis revenu de l'Europe en 1995, j'avais découvert par mes études que les pays se sont développés sur la culture et l'éducation. J'avais appris l'histoire du peuple égyptien. L'Égypte a pris 2000 ans pour se développer. Le Canada, l'Australie ont pris 150 ans pour se développer. L'Europe a pris 400 ans pour se développer. Donc j'avais appris tout cela, donc je suis revenu de l'Europe. J'ai voulu initier ce genre de choses pour développer mon village. C'est pourquoi en 1999, lorsque j'avais eu l'idée, j'avais rassemblé les ressortissants de mon village d'Assomé pour que nous puissions quand même nous unir pour développer le pays. Parce que la culture permet au cœur de s'unir. Ça ramène le cœur des parents vers les enfants. Ça ramène le cœur des enfants vers les parents pour une initiative de développement. C'est pourquoi, après cette initiative, j'avais pensé que comme c'est les deux choses, c'est-à-dire la culture et l'éducation, après l'initiative de cette fête, j'ai encore créé une bibliothèque pour permettre à la jeunesse de se développer par la culture et l'éducation. Donc, c'est ça qui m'a poussé sur le développement. Pour se développer, il faut quand même s'épanouir intellectuellement, sentimentalement, émotionnellement. Depuis 17 ans, il y a eu du chemin et pour Ebenezer Adoufoli, l'initiateur de cette fête, le bilan reste satisfaisant. Bruno Loglo, le président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié, ressortissant du village d'Assomé. Pour lui, l'héritage culturel doit être préservé et les efforts vont se poursuivre pour un développement harmonieux d'Assomé. Après avoir tout perdu, ce qui nous reste, c'est la culture. Ce qui veut dire que le vrai héritage, c'est la culture. Ɖeɖekpɔkpɔzã, la fête de mon village est à sa 18e édition. Nous avons essayé de greffer là-dessus la Miss que nous avons célébrée devant tout un peuple. Et c'était une réussite. Et à voir ce qui se passe ici, c'est quelque chose que nous avons gagné. Ça a réussi et il est de notre devoir de remercier tout un chacun de nous. Pendant les 18 ans, nous avons mis sur pied un comité qui puisse soutenir ceux-là qui devaient nous représenter demain. Je veux parler de la jeunesse estudiantine. Du BEPC jusqu'à l'université. Aujourd'hui, nous avons de grands intellectuels, de grands fonctionnaires parmi ceux-là que nous avons eu à soutenir. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié, au titre ici de cadre du village d'Assomé. Rappelons que le préfet du Zion et plusieurs autres autorités politico-administratives ont pris part à cette célébration. C'est la fin de cette édition. Merci de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe. Réalisation Charlotte Tomfey. Le rappel des titres. Une vingtaine de jeunes du Zion se forment sur l'art plastique à Tsévié. L'église évangélique Source de vie œuvre pour un mieux-être des couples. Un village du Zion, le village de Ravé, a célébré sa fête de retrouvailles samedi. Nous vous quittons avec cette pensée tirée de la Bible. Si quelqu'un pense être quelque chose, quoi qu'il ne soit rien, il s'abuse lui-même. Galates 6, verset 3. Très bonne suite de nos programmes à vous tous et pour ceux qui nous reçoivent en ce moment. De Bekondi, bonne suite à l'écoute de Radio Horizon. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. La nyuiwo, aƒetɔwo kple aƒenɔwo, míede gbe na mi eye míede akpe na mi be míegale to dzi na míaƒe wɔnawo. Egadze mía ŋu be míaganɔ mía ŋuti hena dukɔmenyadzɔdzɔwo sese. Ameɖivlo Sylvain le wo gblɔm eye Charlotte on Fire le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Míase nyatakakawo. Ŋkeke ene tutuɖo si Source de Vie Kristo hamea de tomea, ewu nu nyitsɔ Memleɖagbe va yi. Gbatoƒe Dunenyo habɔbɔa ɖu woƒe eƒe ɖeka dzigbezã kɔsiɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke 24 gbe le Gbatoƒe. Ziɔ ƒe gbe. Ŋkeke ene tutuɖo si Source de Vie Kristo hamea de tome na srɔ̃tɔwo hena wo tutu ɖe esrɔ̃gbenɔnɔ ŋua wu nu nyitsɔ Memleɖagbe le hanɔƒea le Tevie bɔlumɔ dzi. Pastor Senanu Pascal, Source de Vie hamea kplɔla ɖe nume ku ɖe tutuɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Taɖodzinu ke ne le mía sia ye nye be egbea míkpɔ be kuxe si ke nelɔ xexea katã ɖe nua eye nye srɔ̃ɖegbe. Srɔ̃ƒewo ƒe tsakatsaka ewɔe be míeɖo tutuɖo ya anyi ale be míate ŋu axlɔ̃ nu mía nɔewo, míate ŋu ana nananyanya ɖe mía nɔewo ale be míaƒe srɔ̃ɖegbewo la wòate ŋu akpɔ ɖɔɖɔɖo. Eye mída akpe ne Mawu be amewo te to le agbɔsɔsɔ me eye míexɔe se bena ŋkeke yiwo ke le ŋgɔgbea, Mawu ƒe tamesusu ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ŋuti. Biblia be ame yi ke ge ɖe srɔ̃ɖeɖe mea, ege ɖe dzɔgbenyui me. Nu kae nye dzɔgbenyui le srɔ̃ɖegbea me o? Ye nye nu siwo ke ŋuti míeƒo nu ku ɖo. Pastor Senanu Pascal, Source de Vie hamea kplɔla ƒe enumeɖeɖe. Aƒetɔ kple aƒenɔ amegãdzẽ suka srɔ̃tɔ siwo kpɔ gome le tutuɖoa me ɖe woƒe seselelãme ɖe go. Míeɖe srɔ̃ gake míawo ŋutɔ míexɔ se be míeŋe. Vɔa nusɔsrɔ̃ yi míva xɔ le fiya tso Kuɖa, Yawoɖa kple Fiɖa gbea, míkpɔ nusɔsrɔ̃ geɖe le eme ŋutɔ. Vɔa míeɖe srɔ̃ teƒe didi. Vɔa fiya míva, nu yi míva srɔ̃a, egana míganya nu ɖe ɖe edzi. Gblɔ be tre eve menɔa tɔ gbegbeawo ŋuti wo ŋuti kaka o. Alo míeɖe srɔ̃a, masɔmasɔ ɖe hafi ava mía dome. Eye míenye be míanɔ gbe dam mía nɔnɔewo. Gake nu ya míva srɔ̃ le fiya. Abe nenye be nuwo va nenema, nye ŋutɔ koe ana ye agbe le, ame aɖeke mase miaƒe nya o. Adzɔ dzi na mí be aƒee negbɔna ma, Mawu la lé agbe ɖe ta na míaƒe pastɔa, ale be wòagawɔe wòagakpe wu ya. Gbã mada akpe na mía pastɔ bubutɔ le amenuveve nunana ya yi nele edzia ta be mísia mígba va xɔ nusɔsrɔ̃ le tsã. Ame sia ame gblɔna be ye ŋutɔ ye meŋue nyo ya. Gake le tutuɖoa mea, míwɔna nu kpekpe fia le edu anɔ ame nɔvi wlã be leke leke ao. Leke ŋutsu la tsɔ lɔlɔ̃ blibo na nyɔnua ɖo? Efia mi nenema. Tɔnye makpa dzie nye bena, menye be nya sia nya ko matsɔe nɔ ɣli dom be ame ɖe nava se kpem o, ame ɖe nava kpɔ kplem o. Mi ŋutɔ míalée akpɔ. Egbe blewu, egbedada ame gbɔ manɔ manɔ eme o. Elabe míelɔ̃ nena mía viwo tsɛ le mía gbɔ lɔ kpɔ zi ɖeka mava nyo o. Ta ɖekpekpea míaxɔe. Atu kple asi kpɔtɔe yiwo kekeŋ vevietɔ amewo yi mevɔ oa ŋgbe no yɔ woa ɖe. Nusianu va ne va se, ne woava kpɔ be ŋutifafa le srɔ̃ɖeƒewo loo. Aƒetɔ kple aƒenɔ amegãdze srɔ̃tɔwo gomekpɔlawo ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Srɔ̃tɔ gomekpɔla bubuwo, aƒetɔ kple aƒenɔ Agbodzalu Augustin hã woɖe wo tɔ ɖe go gblɔ be. Tutuɖo ya va eme tso nyitsɔ ku ɖe agbe va na egbe ƒe ŋkekea. Tsã la, mebunɛ be menya nu gbogbo ɖewo ku ɖe nu yi ke woyɔna be srɔ̃ɖeƒe ŋuti. Vɔ azɔ esime míame Osɔfo Pascal Senanu va ɖo ŋkeke etɔ̃ ƒe nusɔsrɔ̃ ya anyia, mekpɔ be meda ƒu le nu geɖewo me va yi. Wɔe be fifi la, teƒe yi ke melia, dzi gbogbo ɖe le dzɔm elabe menya be mele mɔ nyuitɔa dzi eye nye hã mesu te ate ŋu afia ame aɖe yi ke nane le dzɔdzɔm le miaƒe fayawo me. Tuɖo ma mea, wona mínya dɔ yi ke kpɔ ŋkume ne míwo ŋutsuwo tɔxɛ le srɔ̃ɖeƒea, dɔ yi ke wòle be míawɔ do ɖe mía srɔ̃wo gbɔ, nɔnɔme yi ke alo afɔ yi ke míate ŋu aɖe ale gbegbe bena woate ŋu atsɔ woƒe dzi blibo ana mí. Nenema ke wònye srɔ̃nyexa ƒe gomekpɔkpɔe nye ma. Nuxlɔ̃amenya yi ke mate ŋu atsɔ ne srɔ̃ɖeƒewo la, medi be be nenye be gamea su wose yɔyɔ ya la, ekema aɖeke ke wògale wo hã wonewɔ tiatia eye woakpɔ gome le eme. O, mísrɔ̃ nu geɖe. Ne koŋ le anyi srɔ̃tɔa, gbã yi be suku ɖeke mele afi ɖeke ye míyina o. Ɖeko mítsona ko ye mídzena eme kpla. Le nusɔsrɔ̃a me meva do dzesi bena agbe ɖewo menɔna tsã. Metsɔe be ɖe mewɔnɛ nyuie ɖe tsã vɔa, le nusɔsrɔ̃ ya me meva kpɔ bena nyemele zɔ mɔa nyuie ɖe o. Nu ka toe mekpɔ be tɔtrɔ geɖe ɖo nye agbe me? Medzi magblɔe be nusɔsrɔ̃ ya la, ele be míɖo la srɔ̃ nu ɣesiaɣi. Medzi mawɔ yɔyɔ ne dukɔwo keke bena míwɔe ƒe ɖea me va yi, eƒe ya me ya mígbawɔe. Ne mígbe ya wɔe ƒe ɖea me, mewɔ yɔyɔ ne dukɔwo katã bena ne gamea su kekewo neva ne míasrɔ̃ nu ɖe dzi. Aƒetɔ kple aƒenɔ Agbodzalu Augustin ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Tutuɖoa ewu nu kple kɔƒo kpekpe, nuɖuɖu kple ɣeɖuɖu. Gbatoƒe du nenyo habɔbɔa ɖu woƒe ƒe ɖeka dzigbezã kɔsiɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke 29 gbe le Gbatoƒe. Wɔna sia ƒe taɖodzinue nye du nenyo habɔbɔa ɖeɖe ɖe go fia dukɔwo to woƒe atikume kple ameɖibɔ me dɔwo me. Aƒenɔ Afasu Mana, Dunenyo habɔbɔa ƒe tatɔa, eƒo nu ku ɖe woƒe dɔwo ŋu le ƒe ɖeka megbe. Aleke atikua me le zu ave ye mi tsɔ kpatsa kodzi exa ye mi wɔe kaka ye eva nya kpɔkpɔ nenema ye dzɔ dzi na mi ye mia fo kɔkpe aƒetɔ vi eva ɖe susua ne mi kɔa mia tsã mi xɔe ne ye mi kpe ɖe ŋuti ye mi dzra atikua me ɖo. O egbea mi le ƒe ɖeka wɔ edzɔ dzi ne mia ŋutɔ ye be mi wɔ ƒe ɖeka mia do dzidzɔ ne mia ɖokuiwo loo. Benigla tsã yi tsa trɔ zu ave, ame ɖeke megba ŋlɔe nɛ o. Ye mi va tsɔe ɖo mía ɖokui dzi be leke mi wɔ atikpɔ ame atikpɔ ame anyo vɔ. Fifia mía dze ŋgɔ dze Benigla. Ye Benigla tsã mi dze ŋgɔ dze mi le wɔ. Mi me wɔe vɔ ya vɔa mi le dzi. Mana ne gbatoƒe dukɔa toa keke ne nya be ɖe Benigla ɖe ma ame ɖeka tɔ ye mía keke mía tɔe. Mi le egbea le yi vɔ tsoa fimɛ mi dza va tsi. Gbatuƒe nyɔnu ɖe kpekpe, gbatuƒe ŋutsu ɖe kpekpe, woatsa gbatuƒe viwo nyo. Ehiã be woatsɔ woadzra afi ma ɖo. Woatsɔ ne va kpe ɖe mía ŋuti ne míadzra afi ma ɖo ne woanyo ne mía ŋutɔ loo. Aƒenɔ Afasu Mana Dunenyo Habɔbɔa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe. Aƒenɔ Sadzi Amavi, Dunefɔ Habɔbɔa ƒe agbalẽŋlɔla, eɖe nu me ku ɖe Dunenyo kple Dunefɔ ƒomekadede ŋu. Ewɔ yɔyɔ na gbatoƒetɔwo, vevietɔ ŋutsuwo, na woƒe kpekpeɖeŋu le edɔwo wɔwɔ me. Egbe be gododoa be taɖodzinua ye nye be ne wodzi wò tsã, wò tsã le tsia, wò tsã le ava dzi vi. Si be egbea, ne fɔ dzi vi, egbea ele si mi le vi ɖe toe nene, adze si via, anya nu ke ava wɔ tsɔ godo. Ebe goe mi do egbea. Egbe be gododoa, mi ɖe evia mi dzia sɔ fia dukɔa. Egbe be wɔnawoa, ɖesiaɖe yi nyuie. Enya kpɔkpɔ, nya sese tsã. Le ƒe ɖeka ya mea, evia me dzia, exɔ atiku me. Ke enyi teƒe ɖe nètsa kɔna vɔ eva trɔ zu ave. Evia me va dzia, edze agbagba di kpatsa efiɔ kodzi exa le avea ŋuti kaka edzrae ɖo kekeŋ. Ye evegɔa ke gba kpea ne aƒesigbe ke dze braɖagbe dzia, nye kudo vinya keke mi yina Benigla, mi va yi ŋlɔe nɛ fi ke nyi miaƒe aƒe gã me gbatoƒe dukɔa me le asi nye nɔ be woadze agbagba woade ŋku enu ke wɔ ye du ne fɔ̃ kudo du ne nyo le le dua ŋuti ne woatsa woatse tetre ne woakpe le mía ŋuti. Evegɔa míayɔ nuwo ɖeɖe Benigla míayɔ nuwo dzo va le ave ƒo. Mi le kuku ɖe ne ŋutsuwo be ne aƒe si gbe yi dze braɖagbe dzia ɖe wo ne va ne woava kpɔ tutu ne woakpe le mía ŋuti loo. Aƒenɔ Sadzi Amavi Dunefɔ Habɔbɔa ƒe agbalẽŋlɔla ƒe numeɖeɖewo. Tɔgbui Kofi Maglo, Gbatoƒe Dufia teƒenɔla, ɖe nu me ku ɖe Dunenyo kple Dunefɔ ƒe kadedewo ŋu, ɖe eƒe seselelãme ku ɖe eha eveawo ƒe dɔwɔwɔwo hena dua ƒe ŋkɔgbedede ŋu. Dunenyoa eye dzɔ ɖe Dunefɔ yome. Ke woa tsã ƒe ɖeka ya ye wokpɔ wo dadawo be dɔ yi wɔ wole ne dua enyo, yewotsɔ yeaxɔ afi ɖe kpe wo. Ye woa tsã wotɔ dzi egbe nyi ƒe ɖeka. Wodi be yewoaɖe yewo ɖokuiwo asɔ fia dukɔa be yewo tsã yewole akpa ɖe ne dua. Ye eva ƒo mía nu ƒu le atikpɔa me wòtrɔ ya. Tɔdzɔƒe mekeke na o. Eye wotɔ dzia, ɖeko mía mítsɔe sigbe bena wo fefe woa ŋutɔ koe le fefe vɔa, míva kpɔ bena wobe dɔ yi wowɔa, gbã atiku ya me míle egbea, ɣleti ɖewo va yi fia ame tsi ɖe dza to me ŋutɔ tsã. Eye ne míɖo míaƒe benigla edziedzi na ame ku eye lometɔwo va, emɔa to ko wonɔna, womete yina fi yi woɖe dua ɖo gɔme be egbe to ɖe benigla. Vɔ gakea le woƒe dɔwɔnawo mea, egbea benigla ele kɔkɔ eye egbea ame sia ame te ŋu ɖona benigla me hafi va ɖina ebe ame ta. Wole dɔ wɔ, wole dɔ wɔ ŋutɔ. Gbã wole dzra dua me ɖo eye wo ŋutɔ gba le kpe ɖe wo nɔnɔewo tsã ŋuti. Enye nane yi ke míkpɔ be wole afɔ nyuie ɖe ɖe. Eyi ne dzɔ dzi ne ŋue nye bena edu ne fɔ kudo du ne nyuiawo keke wova ƒo ƒu asi ɖe asi me eye wole ɖoɖo ɖeka me. Eya fia bena woa keke wolɔ̃ woa nɔnɔewo hena míaƒe gbatoƒea ƒe tutu. Me edzɔ dzi ne ŋutɔ bena nenye be míaƒe dumeviwo míate awɔ ɖeka nenema míaƒe dua míate ŋu atui. Ta mele yɔ wɔ yɔyɔ ne gbatoƒe dukɔ, ŋutsu kpa dzi, nyɔnu kpa dzi, esɔhɛwo. Ɖevi, ŋutsu kple bena mía katã míakple asi ne míate ŋu atu míaƒe dua loo. Tɔgbui Kofi Maglo, Gbatoƒedufia teƒenɔla ƒe numeɖeɖewo. Dzidzɔkpɔkpɔ, aseyetsotso to eŋuƒoƒo, hadzidzi kple ɣeɖuɖu me ye yɔ teƒea. Havedukɔa ɖu tsituzã ewolia nyitsɔ memleɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke blaeve-vɔ-adea gbe le Have. Wɔna ƒo ƒu hameviwo tso aƒe kple egbe siaa kple amekpekpe vovovowo siwo dome ziɔnutomedzikpɔla nɔ. Aƒetɔ Ʋuɖoga Severin, azã kɔmitia ƒe akametiwo dometɔ ɖeka, eɖe nu me ku ɖe azãa ŋu, de akpe eye wòwɔ yɔyɔ na dumeviwo ɖe ɖetsɔleeme ŋu. Míaƒe gododoa míeyɔe be tsituzã. Tsituzã nye tsitutu. Tsitutua ne mi le aƒe ɖe me gbã mi la wɔ nɔnɔme ɖa. Wogblɔe be ta menyo nɔvi ɖe afɔ nɔvi dzi ke mele nyanya me nɔ alo nɔvi ɖe bi dzi do nɔvia. Ehiã be woatu tsi nene ƒe amewo ko ne wogbe tu tsi kɔa ekadodo ku nyuie va na amewo dome ŋuti na mítsɔ tsitutu sɔ na azã enye be tsituzã. Ƒea mea míkpɔ dɔ ko míwɔ da asi na ƒe ewoa va yi. Leke mízɔ azɔlia ɖo? Ekawoe dze edzi na mí? Ekawo medze edzi na mí o? Ekawo míte wɔ? Ekawo míte wɔ aɖe leke míla wɔe ɖo? Nyi taɖodzinu ke nɔ ƒe ewolia dzi. Mítrɔ yi ŋgbedome vi ɖe. Mígba keke abɔ na míabe lilegodoa tsã be woakpɔ míaƒe kpɔɖeŋua ne míana anyi asi le asi me si leke míelɔ le dua me ne ne míabe lilegodoa bakpɔ ŋgɔgbedede. Meda akpe na hameviwo. Tɔxɛ ɖe medi matrɔ be míava zã ekeke ta trɔ zu liligodo va zã. Meɖe kuku na wo be leke ko wotsɔna susu va nana mí ye míléna kpɔnɔ anɔ edzi nena ne ƒe keme gbɔnɔa ne mava lo keke ta tsɔ wu ya. Aƒetɔ Ʋuɖoga Severin, azãkɔmitia ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. Aƒenɔ Baka Rose, dumevi gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ɖe eƒe seselelãme ɖe go ku ɖe eƒe sia ƒe azã ŋu. Azã, míva ɖunɛ gasiagame vɔ egbetɔ ya mekpɔ be le tɔxɛ elabe mía fofowo ɖe nu ɣaɣlawo leke dukɔ la yi ŋgɔa woɖee ɖo go na mí. Gbe ma zã ya mexɔe enyɔ. Préfet bubutɔ va mía dome eƒo nu na mí ɖo kpe nuwo dzi na mí. Meɖe kuku le dada ku fofonye yo le gbedzia be no gbe se bobo dza ɖu dumeza ko no gbɔ va ame yo le gbedzi wo mati va wa fruzo bɔ fia. Emi hiã ga la dzra dua ɖo wa dzi ŋɖo aɖo ɖo míɔ nɔ asi de dua me eƒe trɔ ko wa keke no gbɔ gama ame yo mi me dzesi o ku mi dzesi o keke mía nɔ si dze mía nɔnɔewo ta wo ne va mía tu dua ame ɖeka me tuna du o wo ne gbɔ mía tu dua lo. Aƒenɔ Baka Rose dumevi gomekpɔlawo dometɔ ɖeka ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, Ziɔnutomedzikpɔla, da akpe na havedukɔa, ƒo to ɖo na wo ɖe nɔvisiléle ŋu elabena wonya afi si wotso. Míatɔwo dona lo ɖe gblɔna be, Ne mènya fi yi le oa, ke mala nya fi yi le tso. Ewɔna kple be taɖodzinu gãtɔ yi ŋuti míkpe ta ɖoa, ye nye be mído dzesi fi ye míetso. Medi magblɔ be aha vevi nyɔnu, aha vevi ŋutsu do dzesi be yetso afi ɖe. Hafi le mɔ ɖe zɔm, mɔzɔzɔa, kuxe nɔna edzi. Kuxe nɔ mɔ dzi sugbɔ na wo. Vɔ gakea, kutrikukue wɔnɛ. Eya ta eyi wòva tɔ be woatrɔ tɔ edzi ƒea me wɔea, ƒe sia ƒea, aha vevi nyɔnu, aha vevi ŋutsu kple aha veve dukɔwo katã miwɔna mɔnukpɔkpɔea be wòado go godoo. Ye ne le mɔ zɔm aɖe ɖo ga ɖe miaɖo anɔ te akpɔ megbe ɖa be ɖe emɔ yi ezɔa ɖe evɔa? Ɣeyiɣi kpɔtɔ aɖe leke wòle ɖo? Ye ne miɖoe mia ɖokuiwo dzi be ƒe sia ƒe yewoatso abe ame ɖeka nene ado go alɔwo tɔgbea, midze na akpedada. Elabe le eyawo megbea mínya nu yiwo dzɔna. Ame ɖewo megakpɔ wo nɔnɔewo kpɔ o ƒe nenewoe yawo akɔ ya woakpɔ woa nɔnɔewo. Ame ɖewo megano no nu ɖu nu ɖe du kpɔ o akɔ ya woanɔ kplɔ ɖeka ŋuti woaɖu nu. Mikpɔ leke wònyoa? Ye dzesido yawoa, woawoe le nye dzesi vavã alo gɔmeɖokpe na du ƒe ŋgɔyiyi. Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, Ziɔnutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Le azãgbe ƒe ɣetrɔ me la, afɔbɔluhoʋiʋli wɔna aɖe. Va eme le have kɔ evewo, Sabalu kple aƒee me dome eye le nuwuwua, aƒee mede age ve na Sabalu mexe ɖeke le eŋu o. Aƒetɔ Atsagbo Kɔmla, aƒe yeye fɔbɔlƒoha ƒe abɔbla la, eɖe eƒe seselelãme ɖe go ku ɖe hoʋiʋlia ŋu. Edzɔ dzi nam be egbea ŋtsiame kɔkɔ nu ya. Enye zi eve gɔ̃ ye míle ƒo inter quartier wa. Donc mí xlɔ̃ année passée be míaxɔe vɔ gakea Esabalu ye nyi équipe ke ne ge mí sã va yi. Bon mía tsã mí préparé be yea ne mí va ko mí la xɔe. Donc Mawu kpe ɖe mía ŋuti míabe gbedoɖa wɔ dɔ na mí ye mí xɔ coupe egbea. Donc dzidzɔ le lãme nam. Me do akpe le mía tɔ kpatɔewo eye ŋgba le gblɔ na wo be si aleke wote dza wagba eye wole wɔ entraînement kaka mi va ƒo bɔlu ya nenea wone gba te dza wagba ne ƒe yi gbɔna ma be mía gba te ƒoe ke vɔa nya ya tɔ nye koe nyi be ne mi gba ƒe yi gbɔna mi gba tɔe dza nye ke la gba ɖu dzi. Nyitsɔ Memleɖagbe ma gbea, dzidzɔkpɔkpɔ, aseyetsotso yɔ dua me fũu. Ke dzidzɔkpɔkpɔ wɔna vovovo siawo dzie mía ase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi ade akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain gblɔ wo eye Charlotte on Fire wɔ mɔɖaŋudɔa. Míaɖo ŋku nyatakakawo agblɔ be ŋkeke ene tutuɖo si Sus de Vie Kristo hamea de domea ewu nu nyitsɔ Memleɖagbe va yi. Gbatoƒe Dunenyo habɔbɔa ɖu woƒe eƒe ɖeka dzigbezã kɔsiɖa ƒe ɣleti enyia ƒe ŋkeke 22nya gbe le Gbatoƒe. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugɔ nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Ke mienɔ to dzi na míaƒe wɔnawo dziyiyi.